Tere, olen Eve Reisalu ja teeme täna Google Drive'is esitluse koostamist edasi. Meie oleme teinud ära siis alguslaidi, oleme loonud juba sisu, lisanud siia pildi, kasutatud materjali lehekülje ja lõpuslaidi oleme ka ära teinud. Nüüd aga täna koostame siis natukene sisu. Pildi järel sooviks panna tekstiga slaidi. Selleks lähen siia uue slaidi lisamise kohta ja sellele noolekesele vajutades valime siis siit pealkirja ja teksti slaidi. Pealkirja klõpsame pealkirja lahtris ja kirjutame siia seened. Ja siin nüüd hakkame siis sisu looma. Nagu näha, on siin kirja suurus 18. Tegelikult kirja suurus võiks olla vähemalt 20. Väga hea on 24. Aga alates 20 siis võiks olla. Siin kirja suurus annabki sellistes sammudes nagu 18, 24, 30. Kui ma tahan panna oma kirja suurust 20, siis ma selle antud arvu asemele trükin soovitud arvu ja vajutan Enter. Ja nüüd tuli 20. Ka sellest plussmärgist ma saan suurust juurde lisada ühe ühiku kaupa edasi liikudes ja vähendada siis miinusmärgist. Kirja fondiks võiks olla siis, siin ongi ette antud Arial, mis sobib väga hästi. Ja ühel slaidil siis kindlasti mitte üle 2 erineva kirjastiili ei kasuta, nii et see üks kirjastiil tegelikult on väga-väga hea. Nii, kui me nüüd otsime internetist seente kohta materjali, mida siis võiks kasutada, vaatame Wikipedia, annab meil siin kohe, siis on Loodusmuuseumist lehed, et tavaliselt lapsed armastavad väga Wikipediat kasutada, et kogu teksti ei tasu ka ainult Wikipediast võtta, vaid kasutada ka teisi allikaid siis oma esitluse või loo koostamisel. Nii, vaatame, mis siin Wikipedias on. Ja kindlasti ei tasuks kopeerida tervet seda teksti, vaid tasub alati lugeda sisu ka ja panna ikka seda juttu, neid lauseid ja sõnu, millest siis ka aru saadakse. Et ei ole mõtet panna näiteks lauset, et seentel koosneb rakukest kitiinist, taimedel tselluloosist, kui nendest sõnadest tegelikult mitte midagi aru ei saada. Nii, meie võiksid panna, et näiteks on kirjeldatud või nüüdseks on kirjeldatud umbes 150 000 seeneliiki. Ma võin selle lause siit kopeerida ja oma esitlusse tõsta, siis ma ei kasuta seda kleebi, vaid ma kasutan kleebi ilma vorminguta. Kui ma kasutan kleebi, siis näete, tuli nii pisikene kiri täpselt sellises stiilis ja suuruses, nagu ta siin Wikipedia lehel tegelikult on antud. Lähen siit tagasi ja ma kleebin ilma vorminguta, valin selle. Ja nüüd tuli see suurus, mille mina olin määranud oma esitlusse. Suuruseks olin pannud 24. Siit võib nüüd seda teksti kärpida, et me ei tee sellist teksti lihtsalt ei kopeeri ja kleebi pikka juttu, vaid me kärbime võib-olla sellisteks lühilauseteks, jätame ära tegusõnu, et ainult selliste märksõnadega. Nüüdseks kirjeldatud
umbes 150 000 seeneliiki. Nii. Kuigi ka siin võib jääda, see on ka siia vahele, aga siis tuleb kindlasti lause lõppu panna punkt. Ja kuna me tahame nüüd hakata siia seente kohta tooma välja fakte, siis ma teen siia lisan täpploendi. Selle ma leian siit rohkemalt. Ei olegi rohkemalt, vabandust. Mul on siin juba nad kõik väljas, täpploend on siin, et kui siin kõrval on nüüd teemade aken avatud, siis tuleb siit rohkemalt võtta. Aga praegu on mul siin täpploendite all olemas, võtan selle kõige lihtsama. Nii. Lähen vaatan, kas siin veel on midagi sellist, mis võiks nii seeneteadust nimetatakse mükoloogiaks ja seeneteadlasi mükoloogideks. Täitsa võiks see lause ka näiteks olla. Nii, kopeerime ja kleebin ilma vorminguta. Seeneteadus, me võime siin nüüd lühendada, seeneteadus on mükoloogia. Nii. Ja paneme uue mõtte, seeneteadlased on mükoloogid. Seeneteadlased on mükoloogid. Nii. Et ma ei võta päris üks ühele seda teksti. Siis me saame veel otsida, mis on seente kohta öeldud. Aga kuna ma ei taha siit nüüd võtta seda keerulist teksti ja Wikipeediat ma rohkem ei kasuta, siis ma ikkagi võtan selle lingi siit, kopeerin ja lähen nüüd oma kasutatud materjali leheküljele ja kleebin selle ka siia. Panen siia pealkirja, seened. Nii ja kuupäeva, millal ma selle teksti võtsin või millal ma seda teksti kasutasin. Nii. Lähen uuesti oma seeneslaidile. Siin vasakul pool on hea liikuda lehelt lehele või slaidilt slaidile. Lähen siit, otsin internetist veel. Nii. Taskutark. Taskutark on selline lehekülg, kus te ei saa näete kopeerida. Ja nüüd ma pean siin vaatama, millist teksti võtta. Näiteks see seened ei vaja kasvamiseks valgust. Väga hea lause, mida ma oma esitlusse tahaksin panna. Ei vaja kasvamiseks valgust. Nii. Siin ma tahaks vahetada need kaks lauset ettepoole tõsta, lohistan hiirega üle ja lohistan nad siia üles, et alguses ütleb, mis on seeneteadus, kuidas seeneteadlasi nimetatakse ja nüüd siis seentest kirjutada lähemalt. Ja vaatame, mis me siin veel leiame. Nii seeneküpara all asuvad turukesed või eoslehekesed, seal valmivad eosed, mille abil seened paljunevad. Seened paljunevad eostega. Võiks sellise lause siis ka sinna panna. Seened, tähendab, jätame seened ära, kuna pealkirjas on olemas. Paljunevad eostega. Nii. Ja kui ma nüüd tahaksin siia panna pildikese, mis need eosed siis on, et lisada siia, siis ma kasutan jälle pildi otsingut siit, otsi veebist, paneme siia, vaatame, kas tuleb midagi, eosed. Nii, ja täitsa olemas näiteks see pilt siin. Nii, vaatame luubist jälle suuremalt.
siin me saamegi ka Vikipeediasse ja näeme seda pilti siin. Kui ma sellele pildile klõpsan, siis ma saan teada, kuidas on lubatud seda pilti kasutada ja me näeme, et see on avalikus omandis. See pilt on joonistatud väga-väga ammu aega tagasi, nii et see pilt kuulub nüüd avalikku omandisse ja ma võin seda pilti kasutada, aga viitan ma ikkagi, ehk siis kopeerin selle veebiaadressi, lähen oma esitlusse, panen sisesta. Nii, et see pilt tuli nüüd väga suur, minul on vaja väikest pilti, lohistan ta nurgast väiksemaks. Nii. Ja panen selle pildi lingi. Nii, panen selle, vaatame, kas meil õnnestub kleepida ilma vorminguta. Nii, nüüd ta mul, näete, kustutas kõik ära, et siit noole nupust saab võtta nüüd tagasi, kui mingi äpardus juhtus. Nii. Nii. Kui ma panen kleebi ilma vorminguta, ta kustutab mul ära selle teksti, aga mina tahaksin siia linki panna. Üks variant on nüüd lisada siia tekstiväli, mille sisse ma kleebin oma selle võetud aadressi. Ja nagu me rääkisime varasemalt, et see aadress ehk see viide võib siis olla väiksem. Paneme 12 suuruse. Nii, nüüd on korrektselt ka viidatud, kuigi see pilt on avalikus omandis, siis ikkagi on kena näidata, kust ma selle pildi olen võtnud. Ja kui ma nüüd tahaksin siia näidata, kus need eosed siis on siin seenepildil, siis siit ma saan noolega tõmmata ja näidata. Ja kui see nool on liiga peenike minu jaoks, ei paista hästi välja, siis ma saan siit seda joone paksust muuta. Ja ma võin ka selle joone värvi muuta. Aga ma jätan ta ikkagi sellise, võib-olla ikkagi oma teksti värvi. Nii, aga tegin ta siis tumedamaks. Nii, nüüd on mul see kenasti viidatud ja selle tegelikult ma võin ka siia kasutatud kirjanduse alla panna ka selle pildi aadressi, sellepärast, et ta on ikkagi kasutatud materjal ja ma panen siia siis jälle kuupäeva, millal ma selle võtsin. Nii. Ja tegelikult ma saan, kuigi see pilt oli vabas kasutuses, et kui ma nüüd ikkagi tahaksin niimoodi väga endale teadmiseks ka, siis ma võin selle info siit autori ja selle info ka siia ette panna, aga see ei ole praegu kohustuslik, aga ilus ta ikkagi on seda siin kasutada. Ja panen ka siia siis nurksulgudesse. Kirjutan, et foto. Nii.